Экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг дыргътӕ куыстуат Сады Аланийы дыргъдӕтты ис фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ, чылауитӕ ӕмӕ алтъамитӕ. Фыццаг талатӕ дзы ныссагътой 2014 азы. Ныртӕккӕ сӕ дыргътӕн аргъ кӕнынц канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы регионты дӕр. Фидӕнмӕ дӕр куыстуаты хицауадмӕ бирӕ фӕндтӕ ис. Дыргъдӕттӕ фенынмӕ Кировы районмӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ, бӕлвырддӕр радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Сырх, цъӕх, бур, дыргъдоны ирд ахорӕнтӕ цӕст уайтагъд ацахсы. Семеренко, Голден, Пинова ацы фӕткъуыйы мыггӕгтӕ бирӕтӕн сты зонгӕ ӕмӕ уарзон. Ныртӕккӕ у дыргътӕ ӕмбырд кӕныны афон. Алы фӕткъуы дӕр тонынц арӕхстгай, сӕвӕрынц ӕй ведрайы. Стӕй сӕ дарддӕр аласынц сӕрмагонд контейнерты. Бонмӕ бантысы тоннӕйӕ фылдӕр фӕткъуытӕ ӕртонын. Фӕткъуытӕ ӕмбырд кӕнын райдыдтам сентябры, ӕмбырд сӕ кӕнӕм, мӕнӕ афтӕ сӕвӕрын хъӕуы сабыргай, иугай, цӕмӕй цӕф ма рцӕуой. Тӕккӕ ӕмбырд кӕнӕм пиномӕ сорт. Тынг хӕрзад фӕткъуы, уыйбӕрц дзы брак дӕр нӕ хауы, тынг аккуратно сӕ семӕ архайӕм афтӕмӕй. Дыргъдӕтты фыццаг талатӕ ныссагътой 2014 азы. Ныртӕккӕ сӕ фӕзуат у 330 гектары. Ис дзы сӕрдыгон, фӕззыгон ӕмӕ зымӕгон фӕткъуыйы мыггӕгтӕ. Зилынц сӕм афӕдзы дӕргъы. Уалдзӕджы сыл хостӕ пырх кӕнынц. Адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн зиан чи нӕ хӕссы, ахӕмтӕ. Дыргъдӕтты тыллӕг экологон ӕгъдауӕй у сыгъдӕг. Мирмӕ ныртӕккӕ фӕткъуы бафснайдзыстӕм, мӕ йын райдайдзыстӕм райдайдзыстӕм ӕй кӕрдын, йӕ къалиутӕ чи нӕ хъӕуы, уыцы къалиутӕ йын ныккӕрддзыстӕм, ссыд уыцы къалиутӕ раласдзыстӕм, ифарс сӕ ахафдзыстӕм, стӕй та уӕд зымӕгырдӕм сӕ бацӕттӕ кӕндзыстӕм. Хорзӕй та уый райдайӕм рагуалдзӕг, пырх кӕнын сӕ райдайӕм рагуалдзӕг алыхуызон хостӕй. Куыстуатӕн бантыст паддзахадон ӕххуыс райсын. Дыргъдӕтты алы гектарыл дӕр цы фӕрӕзтӕ бахардз кодтой, уыдоны хай паддзахад фӕстӕмӕ бафиды. Ныртӕккӕ фӕткъуытӕ ласынц Уӕрӕсейы бирӕ регионтӕм. Уӕрӕсейы мидӕг сӕ ласӕм алы регионтӕм. Ис нӕм афтӕ цы афӕрсӕм, уӕддӕр ӕлхӕнджытӕ афӕрсӕм, кӕдӕм сӕ ласут, зӕгъгӕ. Уым фӕзӕгъынц, кӕм Мӕскуы, кӕм Питер, Петербургмӕ, кӕм Хабаровский край, Сыбыртӕм. Бӕркадджын бӕлӕстӕ сӕ фӕндаг райдайынц Таладоны. Дыргъдоны ныссадзыны размӕ талатӕ ам арӕх кӕнынц, ӕрбаласынц сӕ Голландийӕ, зилынц та сӕм немыцаг технологитӕм гӕсгӕ. Дыууӕ азы фӕстӕ ацы талатӕ аласдзысты дыргъдонмӕ. Афӕдзмӕ дзы 500 000 талайӕ фылдӕр сцӕттӕ вӕййы. Ныртӕккӕ куыстуатӕн нӕй хи дыргъдарӕн. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕнд кӕнынц 10 000 тонны ваг бынат саразын. Афтӕмӕй дыргътӕ фылдӕр рӕстӕг уыдзысты хӕрзхъӕд. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы аз тыллӕг ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй хъыгдӕрд баййӕфта. Ихсыл ӕрцыди дыууӕ-ӕртӕ хатты, тынг дымгӕтӕ рацыди мӕ сӕ уӕхӕдӕг уыдта, дун бӕлӕстӕ сын фӕфӕлдӕхтой, уӕддӕр сӕ бафыдӕбон кодтой, барӕсугъд сӕ кодтой мӕ уӕддӕр тыллӕг систой, хотя цы сӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый сӕ къухы нӕ бафтыди, фӕлӕ уӕддӕр систой тыллӕг. Фидӕны дыргъдӕтты фӕзуат фӕнд кӕнынц 500 гектары онг фӕфылдӕр кӕнын. Сараздзысты сӕ ног технологитӕм гӕсгӕ ихы ныхмӕ сеткӕтимӕ. Кусын-иу райдайдзысты ацы аз. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.